Tuhoi Baptist Youth Fellowship niu kamna len kabam malemsai, chariu taobo chiu-e. Npui maniu piu kabambo gu mania sai, paliu khon ga khai kabambo Kiangmu Milan. Sai paliu wangteng ga ntiujiu kabambo tatiu ramai sai, Kabua Sitiu, Chahang Puitiu, Tala, Tiuchang, Tiului. Haise paliu tiu-e, adi paliu ben ga kumsai, Taben, Tasi, Taron, Tadan, Taluang, haise-e paliu ben na khai kabam se. Sai paliu gu nia, Phaijiana, Phaimang, adi Takomphai. Sai paliu nini thuibo se, Tarainina chiu ku-e. Haibo nina haise compose nini-e, Jubilee gu compose nini-e khatdi chiujiu thaimai cultural meet dende wangboga haise thinpiura chiujiu dinpad khaibo nina khatle. Khatdi paliu khin ga chiujiu khin khia haise ku-e paliu nitu khatdi paliu ninatu rad kana loriang tu khin khia chiu ku-e. Maipiu manai khai kabam mania se, dinkhai, aliu Lianglai kamme chiudi namaidung kangjiu, aliu da, aliu pao, aliu pe, aliu pui, aliu piu, maidung kakhaibo mania de singkang kambo-e, aliu gu dignity di habambo-e, aliu gu culture de singkang kami de gasu. Cultural siga jiu aliu first beginning step sa aliu de piubo, de dinkhaibo, de kumbo dance kambo, de kumbo de piubo, aliu sirai made lai siniu. Maipiu maidung kangna khai kabam mania se, paliu pia khai kabam ma chareng mi chiubo-e, di patang kakabo hai khajiu chareng mi chiubo-e. Siganiu tala chiubo-e paliu, di kakabo ta khai taman ba se tala chiubo-e. Siganiu langsem, tiuchang, tiujiu, tiuchang chiubo-e, tiumeng, tala tiu chiubo-e. Siganiu paliu pomga khai kabam mania se, chapang ta, taben chiubo-e, chapang ta, khatdi taben chiubo-e. Paliu pumba khai kabam se, tutho pumriu chiubo-e, nthui chiujiu tasini na chiu gu-e, tingkhia, tasini na khia tanam bamariu sijiu tingkhia chiu gu-e.